Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asón añárar gurú murubbi sáb ókkol, gom asón né? Yián tó añárar kemottu Daktor Zubair sábe hotá tó cúndor hoiyé, híntu hámica hoói aiyór de hín. Hínor duara zodi 8 bosóre, 8 bosóre fán zodi honó ekkán asór no hoódde óile, te hotár ekkán lari hoó foittó no ni. Te lari tó hoiyó, hé lara loi no óibo. Landa gorí felaiyé, landa ói zagói foribó. Tóile duniyaiye buzí faribó de. Icára sáte ekkán aiccé hotá, há? Ruáingalla hon dháibaye faida gorí der, faida fán ham gorér. Ar Ruáingar hon dháiyor hotáre fúner. Daktor Zubair sábottú buzá foribó to. Ruáingar honó hotá duniyaiye no loór. Tóile adi 8 bosór fán, 9 bosór fán suñi gorí sailá. Óde óde hotá to agor gín hoói aiccó de na. Faille ekká dhailok laro, duniyaire zanai do, duniyaittú mago. Iya ki? Hotá ziyán kúla babe hoó foré, ziyánor duara faida óibo zobinolla de koumolla. Hotá yían zodi no hoódde óile tuáñrare modot hone goríbo? Fura Ruáingattún abas tulá foribó, kemottún. E international committee ókkol, boro boro dec ókkol, tuáñrare 8 bosór, 9 bosór fán tuáñrare bisar diyé. Añáráre honó ekkán gorí di no farór. No farór, añárár fáisala añára goijjúm. Añáráttun ziín lager híin añáráre do, añáráre toiyar gorí do. Bas, tuáñráttu yían modot magidde. Héen hoiyaré zetodin lenda fundo hoiyaré abas yían no tuló mastor Daktor Zubair sáb, óite loi zedún komiti ókkol asó Ruáingar. Onorá zodi lenda gorí abas yían no tuló de óile, kúlamela gorí, honó din, honó din añára solution no faiyum. Añárattún solution faito gile lenda abas zibá asé, híba diya foribó. Tóile duniyaiye dhoraibó de. Tóile duniyaiye dibálla ekká rasta óibo de. Ó iya tuáñra magi farór, loi farór. Tuáñra no magilé tuáñrare dibo hone, bola duri di no fare, ze honó ekkán jinis bola duri di no fare, maga fore. Daktor Zubair sáb yían forai felaiyó niki, náki yían monot no uçé de, náki dhoro de? Dhorailé koumor ham kiyólla goró? Dhoraiyaré koumor ham gorí decór faida gorí no fare. Decór faida ubáye gorí fare de, zibáye zanoré no dhora, zanoré kurbani goré. Híbaye koumolla de zobinolla faida gorí fare de, Daktor Zubair sáb, ín buzíbar kucíc goró. Fura kemottú abas tuló. Ó tuáñra bisar gorí no faró deri. Añárar dec, añárar hók, añára laroi gorí loiyum. Añárattún ziyán lager yían tuáñra modot gor. Dakíba zetodin no do, totodin kissá, kissá. Ruáingar hotár mazé hodúa Sóudir kissá. Sóudir kissá huáiye zobana, ibár mazé faida no de. Ibá agor Sóudir kissá zobana fúinto de, zobana híba no. Ibá zobana ubá. Zibáye lenda ói mari fare, mori fare, magi fare, zobana híba. Ó Daktor Zubair sáb, ín ki cúru gorór? Hé? Nuwa bosór goillé last message ki diyó de? Last message dite duniyaittún tuáñlla hoda rasta gorí fare de, endilla gorí tuáñttú last message diya foribó. Tuáñr last message yían Ruáingalla, honó Ruáingaye to kobul no goríbo, oinno dece kobul goríbo. Hoó sai, endilla uggúa last message diya asé né, ó bái, ene? Last message fuán óibo de honnán? Fura kemor Ruáinga beggúnore aní demonstration gorí, kintu abas tulá foribó. Ói, adi añára 9 bosór fán sói goijjí, tuáñrare bisar diyí, Tuáñra de tóu bisar gorí no farór, ehón last message didde. Añár zobin añáttu mari mori luwa foribó. Añáttu añát átiyar nái. Añáttu añát átiyar laibó. Añáre India foribó. E fura duniyar doñr doñr decótte doñr doñr komiti ókkol asé de. Beggúnottu añí yián modot mair. Tuáñra añáre añát átiyar de. Yiánoré hoó de last message. Ín kiyór last message dódde Dhaktor Zubair sáb? Há? Ín kiyór last message magor diyó de? Íne faida no óibo. Íne honi mikká asór no óibo. Zotodin foijjonto ziyán hoó forer yián no hoóile, no hoó, totodin foijjonto faida no faiba. Ehón duniyaiye añáráre modot goríbolla honi mikkáttu rasta no far, rasta nái. Añárattún lagedde, añárattún zorulot foijjé de jiníc yían zodi añára no magidde óile ar zone baladuri keéngorí dibo? Ó Dhaktor Zubair sáb, yían buzí no faró? Meérbani gorí añár kilip fán Dhaktor Zubair sábor hañsé foóñsai diyó. Kúla bafe mago, fura Ruáingga mag, rifuzit asódde íne. Añáráre añát átiyar de, añáráre añát átiyar de, añáráre añát átiyar de, añárár gán añára mari mori loiyúm. Zetodin abas yián no tuló, totodin eçé ham óito no. Súnga sún, Ruáingga hodún faiyó, rongor de dhong dahor fán óiye báiyain ól. Hotá hoilé guccá laibo, kiyólla añáráttu hotá rok dóra fua foré. Kiyólla Alla dile koumor hálot buzí fari, duniyait darir kanun wagaira omuk somuk ínottu amúra buzí fari de éçe bútore none. Tó tuáñra goródde inde koum loiyaré de asé rongbadi goródde. Ín rongbadi goríbar thaim néki? Fura koum ín fúrai zargói, Dhaktor Zubair sáb. Hé? Fura koumoré rifuzir, fura koum beggúnoré añátor loi dhak uggúa do. Ei komiti, tuáñráre etodinolla thaim uggúa diyí niya. Ibár mazé tuáñra honekkán rezalt nela dile de, agor se no dódde óile tuáñra añáre añár añát átiyar de. Añár zobin añáttun mari luwa foribó, añár hók añáttun luwa foribó, añár koumoré añáttun mari basa foribó. Abas yían zetodin no do, totodin ín ham no óibo. Dhaktor Zubair sáb, dhak yían do, ziyán last message óibo, híyan óiye de átiyar maga. Iye tuáñra no magi cúdu bisar, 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 bisar gorí dito bóli, jenosaid óiye hotá no hoitó to. Jenosaid óiye mani ki? Maron ar moron. Zargán te bol loiyaré dahól gorí loi felon. Hári mari husól goron. Mani yían no buzó néki Dhaktor Zubair sáb? Te tuáñra añára honíkka zodi no magidde óile añáráre hon decé modot goríbo, baladuri modot gorí fare? Ó Dhaktor Zubair sáb, ín ki buzódde koumor bazarot? Rongbazi dhongbazi ín ar hotó daháiba? Ziyán hazot góle ham yían goró na. Ze abas hazot gólibo, faida óibo, abas yían do na. Aijjó de asé rong dhongor hotá hodún loi boi táikko, tuñí ín ki goródde? Hé? Duniyaittún átiyar mago. Jenosaid hoi félaiye. More gala ullolot félai de kessú buzí no faribó. Yá ki age Bormaye militariye zulum goijjé. Yían bon gorai no fare. Mane, yá Moge hodún Rohingya Bormattú aró beci no mare. Ar gele to militarittú aró beci manúic mari féler Moge. Honó duniyair kut hañsariye hé amman bon gorai fare? Aijjó horat magedde, ín keén lagedde bái? Ín maga óiye de né, ín last message néki? Dhaktor Zubair sábe ziyán last message diyé, ín message né bái, ín keén lage? Kiyólla koumoré dúka diya foré, súnga súnga, añí lidar, añí umuk somuk buli hoiyaré. Noóile nizam mari goli dógoi tuáñra. Añárattú mata no foré há. Ar matot dóile koume ki hoór, koume ki sar fúna foribó to. Óde óde gátti zar bála te duñre bái, ín ki mamela? Kiyá ki? Uite na hókumot de duniyai ekka córmar endilla dóitta. Mog bagi ite ki? Hé? Ite ki hókumot óiye de né? Fura duniyaiye tar zulum manúic de bon gorai no farer, en hoódde óile añárattú átiyar maite gella dhora forer. Í hondilla kanun buzé de, hondilla siyasot buzé de, hondilla elómdar. Kessú buzí no faribó, añárar koumor elómdaror hálot ín Allahu alom. Ze torika loi maga fore, hé torika loi maga foribó no ni? Tuáñra no magi aró de asé kissá hodún hoi hoi aró tuáñra duniyaittún bisar faibi? Ki bisar gán faiyí añára? 70-80 bosór fán zulum goijjé de, dokument hóttor, sobut hóttor, fura duniyair hañsé foóñsce no né? Foóñsai diyé no ni añára Ruáingga zat ókkole? Honó ekkán notija faiyí, honó ekkán rezalt faiyí? Aij foijjonto tuáñra landa óiyaré de asé bukore sinare kúli diyaré hotá hoi no farór án hoódde óile. Tuáñra kiyólla sunga sun eçé ciyarmen, tiyarmen buli hoiyaré de asé eçé koumoré dúka dór. Há? Ehón thaim aiccé de landa ói áñti magon duniyaittún, ar kessú no. Kiyór bisar maga foredde añárattú? Kiyór bisar? Hone bisar gorí dibo de? Hodún dhahañt mok hínor bisar uddá, hínor zulum uddá bon goráine abar duniyai abar bisar gorí faribó? Behaiya suda siyasot hodún keén gorór hoi no fari añárar koum ine. Landa ói áñtiyar mag. Noóile añárar áñtiyar añára toiyar gorí rang gorí dak, zetodin no de, totodin eçé honó duniyai bisar no goríbo. Iín ekká buzái de mastor Amin bái, dhaktor Zubair sar tarare. Iín ar fúinto mone no hoó bái, fura koum iín fúrai zargói. Há? Bormar hókumot ite hókumot de, zulum goijjé de, ba duniyaiye córmar en hoitam. E moijjé zulum manúic de bái duniyaiye tiya goráine abar sóli no farer en hoódde óile, aró ki aijjó kut gat de, dhaktor Zubair tara? Há? Corom no lage? Iínottú corom asé né bái? Nizoré nize ekká gorí cormo na bazi ól. Kut gat di, thai findi, fen findi, tuáñra hórat maile tuáñrare hórat dibo. Hórat magoiyattún, hórat magoiyar dheres tá foré. Tóile íte hórat fade. E thai kus findi aró hóro góror mazé zamai beraité aiccé fán gorí aré duniyaittún ki bisar tuáñra tuáñra? Bisar mai zano? Bisar hon torika loi maile fade tuáñra zano né, añára Ruáingga zat ókkole? Kessú no zani, no fúni hoó de añí ibár ciyarmen, añí ubár uggúa, ibár fi. Hotá to beci bura bura iye bazi ólo. Báfi saá foribó no ni, duniyaittún añára ki fair? Hodún dhahañt moge zulum gorédde, fottí din Ruáingga mari féledde. Yián uddá tiya goráine abar en hoódde óile. Hé, aij foijjonto last message buli, hondilla last message bái?